Audio Jungle. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Añí Muhammad Shorif. Allar cúkriyar baade mor aderor Rohingya bái boinain dec bidecót asé, bekkúnoré Allaye hefazot rakók ar bekkúnolla dilor sáñte dua. Ar Rohingya zati, roide furer, zore bizer, nizor sogór faní zargói buri, nizor zohóm, ocánti duniyare dahái no farer kúli. Ó Rohingya zati, onorá noiyó perecani, Allar hañsé dua gorí nizor hók wafes faibolla buli. Afsós, perecani hotá, Rohingya maa boinaindor uore ze zulum in kemor bútore soler, 2017 Bormaye jenosaid koum furai karwai goijjé de íbar modé endilla torika loi Rohingyare zulum no gorí falla, Rohingya héndilla kessúye báfa sinta goredde yián zana giyé. Nizor zat, nizor dórmo, nizor ek zobinor ek zagar ói baade, ek zulumor cíkar boni baade kemot ai endilla kún hórabi din bodin zulum goredde yiánot Rohingya ókkol beca beci Allar hañsé hát tuli dua gorer, beca beci guzori. Añára zaigói faijjum hoóñtte nizor decót hók loi wafes toratori. Ó Rohingya zati, onorá noiyó perecani. Afsós, kemor bútore din bodin manúic ókkol mari féler, din bodin zorai féler, rape, crimes, drugs, beca beci zulum ókkol gorer. Ar Rohingya íbar cánti azazi hoóñtte hon thaimot faibo de yiánot Rohingya beca beci perecanit asé. Kemor bútore endilla gorí dese, crimes ókkol endilla complicate boni aiyédde óile mumkin kemot Rohingya tákon beca beci muckilot asé. Kemor bútore beca beci manúic ókkolottún zon zonor fisé hátiyar ói giyói ar honó ki nái. Dhoóñr cóñço endilla mainmottor nái. Beci afsós, ar tarár Bormar hókumotor ek zulum, kemor bútore zulum, ela hoçé zaibou, hoçé tákibou. Arkanor hálot, Bormar hálot ó thík nái. Te kemor bútore endilla gorí manúic mari féledde óile beci afsós. Hás gorí añí aros gorír añárar ziín decót bidecót kemor bútore añárar zimmadar ókkol asó, murubbi ókkol asó, ziín koumolla báfa sinta gorór. Ó mor murubbi ól, mor dustó hábib ól, mor ustad ól, mor decór zimmadar ól, onorá yiánor uore engorí cúp mari tákodde óile, nizam mari tákodde óile koum din bodin beggín fúrai zaibói. Toi Allar hañsé tuáñra ki zuab diba de? Honó uggúa maincé crime goijjé ya hórafi goijjé, manúic íbaré tuáñra ki goró? Aníyo no íbaré ki goró? Sómma goró, nosiyot goró, íbaré mano, íbaré buz do, íbaré noóile ekkán gura mikká, íbarlla ekkán kanunor motafek zendilla ekkán corot loi aiyé héndilla ekkán íbaré ki do, punishment do. Lekin tuáñra endilla gorí manúic fúrai féledde óile, zibáye fúrai fúrok, lekin aziya añára zulum hái aiccí de, jenosaid hái aiccí de, one añí. Aziya añárar bútore endilla fózzat ódde óile, arekkán decór modé endilla zulum goredde óile, tuáñrare e zobinor, e zagar, e decór hókumote rakíte beca beci tuáñrare sinta báfanat asé. Toi ehón Rohingyare hon torika loi Borma dibo, Bangladece beca beci báfa sintat asé, duniyaiyo beca beci perecanit asé. Toi kemor bútore endilla din bodin dese violence ókkol bariyédde óile mumkin Rohingya kemot tákon beca beci dhoror hálot. Allaye dese añárar ziín murubbi ól, zimmadar ókkol asé, ziín koumolla báfa sinta gorér, onorá mabula yiánoré foren immediately dese kemor violence íbaré stop goró, baade mumkin fottí ekzone forward justice everyone, fottí ekzone bisar faibolla onorá yiánoré ki goró, campaign goró, yiánoré protest goró, kemor bútore zulum solodde yiánoré bon goríbolla. Assalamu alaikum wa rahmatullah.